kiksoz inportan pou lavenir e lape dan lemond, e sirtou pou ki nepli ena bann instalasion militer dan bann rezion kouma Diego Garcia. Alor, nou santi ki nou gagn bann nouvo zouti aster la, kouma sa rezolision la, kouma zizman ICJ, kouma zizman dan UNCLOS, li bann nouvo eleman ki pou azoute dan lalit ki bizin kontigne pou ki nepli ena instalasion militer lor Diego e Chagossien kapav retourn, ek Morisien retourn lor larsipel Chagos, e osi ki reinifie teritwar Moris. Bann militer finn monte, bann militer finn monte, we. Pena petrol pou fouye, pena lor pou veye, we. Kom la zot pou bonbarde, kom la zot pou bonbarde. Wi, dan Losean Indien, nou kapav dir ki nou tou frer. Wi, zot finn pous nou bann frer pou zot mont enn baz militer. Pou zot, lager ki pas avan ki zot get lavi bann dimoun mizer. Seki nou bizin mazine, napa zoli, napa dime, zot pou bizin bataye, kom la zot pou bonbarde. Pou zot sa enn gran plezir, fer bann ti pep la lager. Pou zot, zot gagn bel loner. Wayo, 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 mama. Zot pran tou zot kouyonad, ale, ale, al mont sa kot zot laba. Zot bien kone ki nou pena lor, pena lasours petrol pou veye. Zot pe rode tou seki zot pe rode pou zot detrir limanite. Seki nou bizin mazine, napa zordi, napa dime.